line yake. Ndakwera tu kala hapa. Simbona wiki bana. Tije naga amusina uno wali. Bado wewe amulipa. Sababu nasema sono kaza kuti tu wamenya. Yo saba ni push. Ndelo utamanga hivi. First time one is about body. Kunoko kuli migodi yose na iwewe kwani kwani bodi wako tu ya kwana. Times right ya lero tufuna dimange zose na bango nifati funa jeze ndi mwini wake kabena mmoja mwantu akula migodi ya mugodi. Shows ndo imba so. Ine ndi conductor la wanu wa Times right. Steve wazi somo mulia Mr. Grace. Tie. Nimenda kambira muchakuti Times Ride ya lero tili mulimbi koma takumana ndi mmodzi mwanyamata amene ndithu amathamanga munomo makamaka pa ngodi. Ino amene mumadziwa za ife ngati makondakitala komanso ife amene tili madriver komanso anyamata amene amabweresa dongosolo pamalo eni ake angodi. Mulimbi muno ndi misika yambiri kapena mmene amatengera mamini basi kokwerera suti ubangobwera basi nthawi yokuyamba kupachira pala anthu adongosolo amene amachita dongosolo timanena kuti aini ake angodi. Ndiyonjo mana aini ake angodi kapena pali zina linasi zina line ake angodi. Ndiyelero tucheza ndi shows ndi mwini wake kapena mmodzi mwa anyamata amene amayang'anira ngodi wa mulimbi muno koma pobwerera zopita ku planta. Ndiyonjo ase khala pangodi pamene pajapa unayamba litsi. Okay, ine ndikuzoona kuti kukhala pangodi bwera mulimbi muno. Yes. Namba kalekale. Oho. Tawi imene yo mafundira nyali. Nditete nani kama kwingo. Timechina chitika kuti ukapezeka kuti pangodi. Ani mapati mgodi mumuli mituta yake yonena kuti inakhazikika. Lero kuti upeze special loera pangodi wa mulimbi muno. Okwerera zopita ku planta. Famene pachapa makhala kuti iyi sipakaza masewera. Kwambiri kumakhaza. Andi anthu ambiri amene amakwera sopita ngati kuchokera mulimbi muno amakwera so za planta. Kwambiri kwa. Ngodi umene uwu kuti iwe upeze kuti wakunka nawo iwewe walowa mpaka na mu space ya ngodi. Zinayamba motani. Okay, ine ndikuzoona kuti dongosolo mwina limene ninkapanga nthawi imene yoyo. Unkapanga dongosolo. Dongosolo labwino. Lokonza mwina malo kuti mamili pasawa zipita uku. Komanso ukwera osamatukwana kumalo ndolera kumene akupita. Ndichimene ndipangisa swelenga limbi 1 chakunditenga ineyo. Kuna kuti iwe dongosolo limene unkapanga kale lichi. Mwina kwanthu amene sakudziwa kuti limbi 1 ni ndani. Ya limbi 1 ndi Jeno Mhanga. Okay. Sanko Mhanga. So amene akuyang'anira limbi yonse. Amene nonsenu mmakapanga ripoti kwa iyeyo. Nde pali migodi yosiyana koma magazi a migodi yonse ya makapanga ripoti kwa ndani kwa limbi 1. Okay. So limbi 1 iyo anaza kuona kuti fana uyuyu ndi mfana onena kuti amapanga dongosolo pamalo. Osatukwana anthu akamabwera. Amasogolera kupita. Ena akimwena akakauda afutika, amathamwina kuonjezera transport. Mamakhala ena akimwena zigogoda bwera mwina ndramosikuwana. Timatha kuonjezera. Komanso ena amakhala mwina kupita uchidwa ali fast. Koma ndramosikuda siku kwa timatha kuonjezera meko. Serious? Bwino wake. Dola yako? Kwambiri kwake. I say. Asitete simenya gospel order. Simo. Gospel boss. Tipo zumenya. Ndimeso ndikufunayo. Kufaza ukoneka kuti iwe ni ntumikira ze. Ase taganiza nati mulimbi muno makhala anthu ena kuti transport yapelewera. Kutenga nkwathandiza mwina azigogo aja nkwagwira nkono kwathandizira kuti ayikwerani mwina soka dola ngati kacheperaso. Wow. So limbi 1 ataona zimene zanaona kuti fana uyuyu akhale munthu amene akuyang'anira ngodi wa palimbi kumano wa highway oti uwe ndi ngodi wa highway. Okay. Pangodi wa highway uja mwina iweyo utabwera zimene zinasintha ndiziti zimene ngati nyamata uyang'anira pangodi pacha utabwera unaona izi zikulakwika ndikufunsa izifo chena kuti anthu ambiri amaona ngati anyamata amene amakhala pangodi mwina kumayitanira mamini basi acha kumalo zina anthu yakwerani amaoneka ngati mwina ena ndi akuba okonda kutukwana oledzera koma yora seri nyamata ochena tupopoto balesha njani kuchi zimene umaona kuti utabwera iweyo limbi 1 atakutenga unasinthira ngodi umene ujawo ndiziti. Mena nasintha meba chapa chimene paine ndekasuni maziramikira komanso bwana wanga amandikuona. Yes. Mamini pasa mapachira mu msewu. Yeah.
abachira museo mapesa kuti congestion kumaji yes ndiye bwana chalanduza ngati nyamata wawo kudanso siwa manje magambo awo mati kuti pese malo dasitana sibajira andi amati timathandizana nawo so amatithandiza kubalina mina amati sagambo twanga kabo amathandizana nokuchita mpaka zinthu zinakonzeka mpaka pamene machabe mati pesa pano kuna kuti magambo awo bachira kuno bwino anthu amaita zori andira ndi highway kulowera ukudu panga iziru panga iziru ma driver samanyuzidwa samadukwanidwa yamakhala so kuyambirira ma driver mwina anthu okwera matukwanidwa kumene matukwanidwa ifona ngasi magambo awo bachira musiku mwina amangodusena amagundidwa maona mwina ikudusa muja ikwatenga anthu mwina kubuya traffic apezeka kuti munthu uchongoiponda munthu wina watu awatani wafulani makumana nde munabweretsa dongosolo pamene pacha kuima nobwino magambo tazima Times Ride ya lero pano pa Times tikucheza ndi Shozi ndi nyamata amayimba komanso ndi amene amayang'anira mgodi mulimbimu mgodi wa Blantyre mgodi wa highway pa 4 ways na nyamata amene tutamayika dongosolo paja kuti mamini basi akhale bwino komanso anthu akafuna kubwera za dongosolo zija ndamene tikucheza naye tinaona kuti chabwino kuti program iyi imene timatenga anthu ndithu osiyanasiyana okwera madera osiyanasiyana tizichezaso ndi anyamata ngati amenewa ndofunikira kwambiri tizimva mavuto amene amakumana nawo komanso tizidziwa kunena kuti anyamata wanda abale athu ifa ena akaona anyamata oyitaniracha amatenga ngati kuti anyamata ona kuti basi osowa zochita ozunguza oledzera koma ndifuna mumve kuchokera kwa Shozi amene tikucheza naye amene amayang'anira mgodi wa highway pali pa 4 ways mulimbi Shozi anthu ambiri amanena kuti anyamata oyitanira ndi anyamata azisawa kwambiri komanso akuba anthu ena ake anakhala ndi maganizo choona kuti mulimbi makamaka mulimbi mulimbi ndi anthu amaberedwa amabandani amabanda anyamata oyitanira tifuna muyankhe imeneyi okay kandi imene ndikuzonera kuti poyambirira mwina fanya kuti dongosolo ili kunalibe fana ngasi magambo amamukhamberekeza ndezi makhazi ovuta kumziwa ulo munthu wina wake kuti uyu ndoyitanira abantu osayitanira pamene panopa oyitanira ose amadziwika pakuti pakasowa chinthu timatha kumpeza munthu amene amayang'anira pamalo paja ndi bwana wathu limbi 1 foti zimakapeza limbi 1 ndi limbi 1 amatiuza finga ta nyamata kuti tafufuzani pakuti pasowa chikwama chakuti maona tipitirire kusogolo kuti tiende straight timatha kumpeza munthu amene amayang'anira pamalo tikampeza timamfunso ta wakuti mwina angayiwala chinthu mbiri basi kodi wachipeza pakuti timatha kuzipeza kunokutisarani masiku anowa kulibenso zimene anthu amadandaula ma 2 fingers acha kulibe ata mabisana ndi ma 2 fingers koma meta amanena tola nyamata oyitanira ndi amene mmapanga to zimenezi mwina oyitanira enawo chifukwa panopa tikuyitana ndi limbi 1 anatenga kwambiri anthu amene ali ophunzira ena ozindikira ena onena kuti ndikutchuka ngati mene ndili ngati ine Valens Kanzere otchuka Valens Kanzere ali gokiwa amene ujaso kugwira mene ntchito ngati anyamata limbi 1 ndi iya kujama yakuti yeyo akujama yaku kai okay uko izazomba chabwino chinanso chimene mwina anthu amafunsa kwambiri chokhuzana ndi anyamata oyitanira amanena kuti anyamata oyitanira ndosasamba samazisamalira imene iyi muyankha motani inoyo ngati oyang'anira mgodi wa pa highway pa 4 ways mulimbi ine ndikuzonera chimodzi choyambirira chimayambisa kupanga chinthu chabwino chimakhala munthu amakutsogolera chifukwa kumuona limbi 1 simungadziwe kuti ndi munthu oyitanira oti ndi munthu oti amayendesa magalimoto abwino ndi munthu ophunzira yomweyo tusampakana magalimoto ali nawo magalimoto chifukwa ntchito iyo itanira imaoneka ngati ndi ntchito yoboyira koma ndi ntchito ya ndrama chifukwa chanu ukalimbikira umapeza okay so zonena kuti ndinanyamata osasamba oyitanira amene basi ndinanyamata akuba zonse zija sizapanopa zambiri yakale limbi 1 zimeza natesa oti banja kumasamala kuno bwino ana akupita ine ku skulu pano ndikuchamba video anyuwani kodi kuimba suna siye apa pano ndi pafundini kusa nyimbo ya nyuwani shows yochedwa nyashi nakukona pa mikozi ndrama zomwe zimene timapeza mu yes kuyang'anira mgodi uchi kuyang'anira mgodi zinazipita uku mundi mafana ngati ndi mafana ngati okay oyamba nzaka amene ndi wow sali kusema ndawe amene alusi pomja amene alwa wow that's right Shozi ndamene tucheza naye ndithu amene ndi mmodzi amene amayang'anira mgodi mulimbi wa pa highway kapena kuti pa 4 ways anthu amene mmakwera ndithu pa mulimbi mukamakwera zopita ku terekeze kunsika muchamakamaka mukamakwera zopita ku Blantyre
pa 4 ways pacha kuti apa pali nsewu wina ukupita kwa manje apa wina kulowa munsika muja wina ukupita ngati ku polisiku wina ukukwera ku mtundako kukanjezako pamene pajapa timakwerera pamene pasi paja amene amayang'anirapo ndithu ndi shows amene iyi ndithu ndi mnyamata amene wabweresa kusintha pamene pajapa izi zoti anthu kumaberedwa akamakwera mamini pasi kumatukwanidwa kamene mamini pasi kumakhala munsewu zonse zija ndithu anabweretsapo dongosolo motsogozedwa ndi Limbe 1 paja Limbe 1 dzina lija Limbe wa Muhango aha chabwino yes ndiye ndamene tikucheza naye koma mwina tiloweso pano kumbali ya mayimbidwepo chifukwa takamba kwambiri za pangodeni kwambiri kwake unati ziyitu pakati pano pakati panati ziyidi ndipo ndikufomereza komano chimene ndikuyamika kwambiri ndichokuti fans ya ine sina ndituluka chifukwa chimene chimachitika choti oyimba akakhatu wasiya olo wapuma olo wadekha manifa pendwene malaini ngimene umakhala kuti iweyo mwina anthu ena amakuyiwala ena amakwati mwakuti komano ine ndimaona ngati music is not competition but it's a mission kwa ineyo it's not a competition but a mission nice one manifa pendwene wamenyani malaini wezi malaini kuti geto masandi ndentaona kuti oloyena akamatulisa manyimbo zawo zija ine makhandi ndi pressure fani maziwa kuti alisa makhandi nthawi komanso makhandi zochita zina mwina uli busy upanga zina mwina kusokerera timabala tina zina pamwana pa shows wakwira chabwino ndi nyimbo imene kutulusa ndaona pamikozi kuti nyashi ikukamba zotani kwambiri uje nyimbo imeneyi kukamba zokuti maziwa masiku anowa anthu sakuona nkhope akumaona nyashi mbuyo namwali amona ukazi akakudutsa choyambira simuona nkhope kumaona nyashi ndenda ngofuna kuti anthu ndingwauza kuti nkhope yayi igazi ndikumbuyo koma sindimba kwambiri fasina chabwino komabe mwina kuti ife mwina kungwala wisabe anthu mutilola kuti tingoyipa ngati kukopa ngati ya wezi zofunikira fana kasi anthu ochuluka ena soti mafansi ako akutati akuonera ena akumvera eti akuonera pa 360 times paja komanso pa Times Radio akumvera ndiye tingochita bewezi sure opanda nyashi ame yachoke tako linyada ngoma zirine koma ndimene ndifoti masobe anthu asangoifira ina tisanamalize mwina nkutheka unena kuti koma ineyo apa panena pesadi mpata shows tinakokumana naye ifeyo ngati ifeyo maziwa Times Ride timakhaso tikutenga tikutolaso awiri atatu tangona so mwini ngodi utipatse vita komabe nkutheka unena kuti shows pali ziwiri zinatu zimene umafuna kuti konta account ni mpata obita pa wireless mpata obita pa air ndiponza koza mafansi anga maso mwina ndi zina zimene nimafuna ndi auzi anthu apa mpata ndutiwo yankhula se choyambirira ndikufuna ndikuyankha chimodzi usawapekese ntchito ina ilikusirira chifukwa pali anthu ambiri mwina ifeyo timatha mwina kumanyozedwa mwina kumatukwanidwa ena mwina kumatika pa social media paja kumatinyoza amene wandiojira amene wandimwakuti ife timatha kumaona zimene zijazi koma timavobe kuwawa komano sitingabve kuwawa kwambiri kulimbiritsana kusukulu manifa mene komanso kwa mafanzi anga ndikunena kuti shows wabwera 2025 ino ndifuna ndituluse nyimbo ndimenya ndi Fadamot imeneyo kayamenyedwa kale kasina menyedwe komano anthu ayimvera komanso ni nyimbo zina zimene ndatulutsa zimene zikubwera pa 15 ipa ndikulusa video content amene nditembera video fana kujambula bo muikonda kwambiri shows wabwera mandifira kwambiri nthawi yonseyi mathamwina pa social media paja kumayankho abiza ine kuti koma shows kudali kapana pita kunja kapana panga makuti komano pano pa ine ndabwera mwa amene kakwenda amene upitizana kusapota shows na Kuri kamera kusikanate? Kamera kusikangate. Takamenyeza? No. Mene ndunena pano. Ena aliwefu kumalumu. No. Shozi alipatipo alipa ngodi akujipira. Pano ndikuchira sonyewe. Nyimbo imene mwina anthu angokukumbukira imene unazachuka nayo. Tamenya. Akazama paiwe. Ukunama akazama paiwe. Ukunama ndati. No. Apa ndiye manama. Ndikuti tu manama. Kodi mukuti chani inohonama akazama pa mukuti amapabwa inetu panopa ndatitu kadabwa no jo
Simesa gaza machosa ngawa ukakumudwa abwesa chimwemwe kuyambira kudzinja pakati kuchilimwe kodi mauwa tu mukufuna muchimwe fana wa mugeto odziwika kumpanda njira ndi zambiri zopitira kumanda. Oh no sho mukuti nkaza mapana kama muna bwanji chidachopera cho chimaoneka bwanji impeni ndikasi ukapera chibasi. Kodi zampira zisuna amenyere anthu? Azampira apo paso ndi mission ya Bullets. Bullets andipeza kuti ndamenyere nyimbo. Ndipo nimanyadira kwambiri for Bullets amani. Kodi unamenyera sena naye? Masapota Bullets ndifeyo, masapota Bullets ndifeyo. Ukafa Bullets ndifeyo yo. Chabwino apa ndimene tikumalizira timanyeza ndi shows Nyamata amene amazinyadira akamagwira ntchito yake yojiya Nyamata amene amapezeka pa mgodi wa Mulimbi pa 4 ways zokwerera zopita ku highway ndi amene ndithu amayang'anira pamene paja mukadzaona pakuchitika dongosolo pamene pajapa amene akuyang'anira pamene pajapa ndi shows. Program ya Times Right timangofuna tingomva ndithu ziwiri zitatu za Nyamata amene wawa chifukwa pakhapa kwambiri nkhani zambiri zonyoza zachipongwe ndiye timafuna kuti ayitane timve mbali yawo ena amene kuti Nyamata akuba amatufinga iye amatukwana anthu iye ndi amene akubweretsa zipwirikiti mu town muno koma ndimene wafotokozera kuti olo anthu ena akakhala kunena kuti mwina kandalama kachepera amatha kuwathandiza ena so mwina achikulire kumene kuwalondolera kuti kwerani iyi teni ndithu mukafika kumene mukupita. Ine ndikondakita wano amene pa Sometimes Right Steve wazisomo mulia Mr. Grace tapirizani kuonera komanso kumvera program za Tanzania. Selector, Chikondi Jamisala, Chikondi Jamisala, Jangaji, Umaziwa inetine wa misala, kazi sandikana poti ndine wa misala, akandivomera nima wapasa Chikondi Jamisala, kumuhaga kumukisa ndati mwa misala, nikamusowa nima kaputa kwao mwa misala, kuwachisha magetu ndati mwa misala, maziwa jogapo zimene zotu za misala, ala, abongo zindino wa misala, jine ghetto master wa misala, chibwenzi chatu sizatela potu mwa misala, nizaku ya lusa pagulu ngati wa misala, iwe ndi wopenga ini mchikondi ngwa misala, Chikondi Jamisala, misala, oh no, Chikondi Jamisala, Jangaji, misala, Selector, Chikondi Jamisala, oh no, Chikondi Jamisala, Jangaji, misala, oh no, kazi ndi misanje ija ya misala, usamango ima ndiya munatu mwa misala, uzapangisa mbozi ya inopenga misala, Chikondi chatu chikoza kuzapenga misala, kodi ndine zomba mento tu misala, kumalo kucha komwe asungira ha misala, yuwa kumpanda sumadzi watu misala, tabwela ndikupuzise Chikondi cha misala, njombe sana kunchito Chikondi cha misala, kusekera natu nyumba yambapo misala, tikamati pati tapengesana misala, hawa ndiwo malamulo Chikondi cha misala, Chikondi cha misala, oh no, Chikondi cha misala, Jangaji, misala, Selector, Chikondi cha misala, oh no, Chikondi cha misala, Jangaji, misala, oh no, umaziwa ine ndine wa misala, kazi sandikana poti ndine wa misala, akandivomera nima wapasa Chikondi cha misala, kumuhaga kumukisa ndati mwa misala, amaboza usamawa mbele yawo misala, akufuna tidasiyana mwa misala, akationa limozi akumapenga misala, ukakwedeza mbina yako ija mwa misala, ndindikondi chicha chamalasi, Chikondi chicha chopanda jelasi, chosalowela etitu mkalasi, Chikondi chopasidwa nomwamba haislasi, Chikondi cha misala, oh no, Chikondi cha misala, Jangaji, misala, Selector, Chikondi cha misala, oh no, Chikondi cha misala, Jangaji, misala, oh no, Chikondi cha misala, oh no, Chikondi cha misala, Jangaji, misala.
selector chikondi cha misala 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 chikondi cha misala changaji misala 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 misala